Syekh Sami Al-Madani, Syekh Muhammad Arsyad, Syekh Kasyaf Husaini. وإلى أرواح هذه القرية، وأن تقضي حوائجنا، وأن تهب لنا يا وهاب ذرية طيبة، وأن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تفقهنا وأولادنا وذرياتنا في الدين، وأن تدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب على هذه النيات، وعلى كل نية صالحة، وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح شيء لله لهم الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. آمين يا رب العالمين. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah, marilah kita mengucap alhamdulillah rabbil alamin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menemukan kita, memberi kita nikmat bertemu dengan bulan suci Ramadan 1446 Hijriah. Mudah-mudahan Ramadan kita ini diberi Allah kemampuan, taufik, hidayah untuk beramal soleh, tabungan kita di akhirat, dan sebagai anugerah Allah, karena di dalam malamnya itu ada satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Mudah-mudahan Allah menemukan kita dengan malam itu, dan malam itu kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alih, kita haturkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, para sahabat. Mudah-mudahan kita nanti bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di padang mahsyar dan diberi oleh Rasulullah dengan izin Allah syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين يا رب العالمين. هو الله الظاهر ليس فوقه شيء باطن، شيء الباطن ليس دونه شيء المطلع على خبايا النفوس لا تجده شيء لأنه أكبر من كل شيء. Allah itulah yang zahir. Tidak ada sesuatu yang lebih zahir dari Allah. Dan Allah itulah yang batin, tidak ada yang lebih batin dari Allah. Kemudian Allah lah yang mengetahui apa pun yang ada di dalam diri kita. Dan tidak ada yang lebih besar kecuali Allah. Jadi Allah itu tidaklah terhijab, tidaklah tertutup, tetapi Dia Allah lebih jelas daripada yang lain. Nah, ini jadi nang menutupi kita itu, ujar sidin, adalah karena hati kita terdinding, terdinding sehingga seolah-olah Allah itu jauh, Allah itu bilang kadada kaytu nah. Bilang, padahal Allah itu huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Karena itu ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Aku itu lebih dekat kepadanya daripada tali atau urat lehernya. Leher kita nih lawan uratnya itu parak sudah, lebih dekat lagi Allah. Nah, inilah di bulan Ramadan ini Allah ingin kita itu semakin parak lawan Allah, parak lawan Allah. Lalu supaya parak dengan Allah, pintu surga dibuka lebar-lebar di bulan puasa ini. Artinya pintu rahmat dibuka lebar-lebar. Makanya nang pina kulir baibadah jadi paibadah. Alhamdulillah. Nang pina bangun itu pina ngalih, Ramadan ini lebih mudah. Karena dikondisikan Allah, dikondisikan Allah, pintu-pintu surga dibuka. Artinya siapa nang handak masuk surga? Apa? Oh, kada apa. Iklan setumat. Jadi pintu-pintu surga dibuka lebar. Dan orang nang puasa nanti masuknya pintu Rayyan. Amin. Pintu neraka ditutup Allah. Kemudian setan dimasukkan ke dalam rumah tahanan. Apalagi surga dihias, nafsu dijinakkan dengan puasa. Nah, jadi lengkap. Makanya ujar Rasul, "Man hurima khairaha," siapa yang bulan Ramadan itu terhalang dari kebaikan-kebaikannya, faqad hurim, maka sungguh dia itu memang terhalang setahunan. Nah, jadi mun Ramadan ini misalnya tidak ada sama sekali perubahan ke arah kebaikan, sama dengan tu pang dengan bulan Syawal, sama dengan bulan Zulkaidah, salat tatap, kada mau. Puasa tatap manguhup mi jam 1 siang. Puas apa Ramadan tetap culas, tetap maumbung langsat urang, tetap bajudi misalnya, kadada sama sekali perubahan. Nah, ini ujar Rasul, sungguh dia itu terhalang dari kebaikan-kebaikan Ramadan. Nah, ibaratnya tuh di Ramadan haja kada kawa, apalagi di bulan lain. Nah, kita nih ada ya kalau peningkatan, ada ya kalau kemajuan nih, lain kemajuan sap lain. Artinya kemajuan dalam beribadah nih adakah dirasakan selama Ramadan nang sudah Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, 6 hari sudah. Nah, adakah misalnya perubahan? Alhamdulillah ada. Artinya salat qabliyah ba'diyah asalnya kada tapi banyak, ngini mudahan banyak. Asalnya sarik tarus, tiap saat sarik lawan anak, sarik. Bekurang Ramadan ini berarti ada peningkatan. Nah, baca Quran pulang kita, baca apa, zikir. Kalau ada peningkatan-peningkatan itu, mudahan kaina kita husnul khatimah. Amin. Tapi mun kadada peningkatan sama sekali, ujar Allah, kayapa sudah, si iblis sudah kupasung, neraka kututup, surga kubuka, nafsu kujinakkan dengan puasa. Napa lagi ujar Allah. Nah, jadi mudah-mudahan kita selama Ramadan ini dinding-dinding yang memisah kita antara hati kita dengan Allah itu semakin tipis, sehingga seolah-olah Allah itu kita rasakan benar-benar Tuhan kita. Apalagi kalau sudah seolah-olah melihat Allah, muraqabah dan musyahadah. Karena itu ujar ulama, Ramadan ini kita handak menyerupai malaikat. Napa? Malaikat tu makan kada, banafsu amarah kada, baibadah ja gawian, baibadah, baibadah. Kemudian mudah-mudahan kaina malaikat mau baparak lawan kita. Tanazzalul malaikatu warruh. Turunlah malaikat dan Jibril alaihi salam. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha, pada malam Lailatul Qadar. Nah, jadi malaikat kaina malam Lailatul Qadar itu turunan dari langit, turun dari langit ke bumi, ke mana? Mencari orang-orang nang hatinya itu seperti malaikat. Amun hatinya seperti kuntilanak, kada kawa. Kalau hatinya seperti setan, kada mau malaikat beparak. Nah, sama rumah, makanya rumah kita itu bila ada sesuatu nang membuat malaikat kada mau masuk, kada kawa. Di antaranya patung, di antaranya lonceng, di antaranya anjing ada di rumah, apalagi di antaranya, apa ni ngarannya, ada di situ orang nang durhaka lawan kuitan. Nah, kada mau masuk malaikat ka rumah. Nang masuk berarti iblis. Nah, sama Ramadan ini Allah ingin kita mudah-mudahan pas 10 terakhir kaina malaikat baparak. Amin. Mun malaikat baparak bisa melihat malaikat, bisa melihat alam malakut. Alam malakut artinya alam yang dibukakan Allah, kebesaran-kebesaran Allah. Nah, yang melihat pohon sujud, apa-apakah dilihat? Karena orangnya batinnya sudah seperti malaikat, bahkan kalau lebih tinggi dari malaikat. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia itu bisa lebih tinggi daripada malaikat. Contohnya siapa? Rasulullah. Ujar Jibril, ulun wahai Rasul, sampai di Sidratul Muntaha sini haja nah, mangawani pian, mangawani pian menghadap Allah sampai Sidratul Muntaha. Ulun kada kawa lagi ke atas. Bila ulun selangkah lagi maju, ulun terbakar. Pian ai lagi maju, pian diizinkan Allah. Akhirnya Rasulullah naik menghadap Allah, diwajibkan sholat lima waktu. Nah, jadi manusia itu lebih baik daripada makhluk malaikat kalau orangnya taat lawan Allah, hati barasih. Tapi bila inya jelek, summa radadnahu asfala safilin. Bila jelek, lebih jelek dari binatang. Harimau ada lah nang memakan anak? Ada. Buas tuh. Buas. Bahkan ulun lihat di YouTube tuh, kijang nih melahirkan, pas harimau ada, kada dimakannya, bahkan umanya bukah, umanya kijang nih bukah, anaknya tadi dirawat oleh harimau. Ada rasa kasih sayang karena ini bayi. Nah itu, tapi manusia kalau jelek, kotor hati, keras hati, anak dibuang. Nah, anak dibuang. Bahkan manusia ini kalau kotor hati, banyak dosa, muha diubah-ubah. Ada wahini muha tu diubah kaya muha kambing, nah. Operasi plastik, bibir ni di apa, gigi ini di apa, handak anu ja, bosan sudah jadi manusia. Bosan sudah jadi manusia. Bahkan naudzubillah ada manusia yang apa nih, menjinai anaknya sendiri. Nah, akhir zaman sudah. Bahari kadada tadangar. Wahini tapaling. Nang kisah Sangkuriang ada jua. Ha. Illalladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kecuali orang beriman dan beramal soleh, itulah nang lebih baik atau sebanding dengan malaikat. Nah, kita di bulan Ramadan ini disuruh Allah, dididik Allah, mudahan diparaki malaikat. Paraki malaikat. Amun malaikat baparak, ya tu, ya nang tatamu malam Lailatul Qadar. Jadi jangan sampai malam Lailatul Qadar itu badiri di atas hatap. Jangan. Nah, maka lawas sekali lagi Isyraq. Nggih, bila jadi babunyi ya kalau kena. Nah, jadi Ramadan ini nang membuat kita itu paling mujarab untuk parak dengan Allah, disayang oleh malaikat adalah puasa. Karena orang puasa itu terhindar dari maksiat. Asal puasanya paling kada puasa khusus. Jadi ujar Hanzalah, sahabat Rasul bahari, "Wahai Rasulullah, ulun ini, ulun dan Sayyidina Abu Bakar waktu itu menghadap." Hanzalah ini batakun lawan Sayyidina Abu Bakar, "Wahai Sayyidina Abu Bakar, ulun ini bila di majlis Rasul seolah-olah surga itu di hadapan mata, neraka itu di hadapan mata, malaikat itu yakin banar seolah-olah ada. Tapi bila ulun keluar dari majlis Rasulullah, seolah-olah surga itu semakin jauh, neraka itu semakin jauh. Apakah ulun ini munafik, wahai Abu Bakar?" ujar Hanzalah. Ujar Sayyidina Abu Bakar, "Nah, aku kada tahu jua jawabannya." Kita kan kaya itu. Lalu kita menghadap Rasul, batakun lawan Rasul, kaya apa ngini? Apakah munafik? Munafik itu kan bila di masjid, di hadapan Rasulullah, nah, Allahu Akbar. Padahal di zahir wara, batin kada. Makanya munafik itu bila salat subuh lawan isya hilangan. Karena kadap sudah hari zaman Rasul itu. Nah, lalu dah batakun lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, kayapa kaini kami? Bila di hadapan pian iman naik, bila di majlis pian iman naik, tapi bila kami jauh dari pian di pasar, bakumpulan keluarga, bakawanan, iman ni turun." Ujar Rasulullah, "Itu wajar, wajar, wajar. Jakanya engkau itu, wahai Hanzalah, di pasar sama imanmu dengan di hadapan aku, di manakah imanmu itu tetap sama seperti di majlisku, maka engkau, wahai Hanzalah, disalami malaikat." Nah, disalami malaikat. Jakanya kawa kaitu. Ada kita ni kan bila mau ke pasar lalu pina lain. Iya, macam-macam dilihat, macam-macam nang manggoda. Tapi mun di masjid kita ni iman naik. Amun kaitu jar Rasulullah, sa'atan, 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 sa'atan. Wahai Hanzalah, jagalah imanmu, bila pina lemah, kembalilah dikuatakan. Karena itu majlis ilmu jangan ditinggal, majlis zikir jangan ditinggal, majlis salawat jangan ditinggal, bertemu orang saleh, apalagi aulia, jangan kada. Itu mences iman kita. Nah, sama Ramadan nih, mudahan ai kita kaina di akhir-akhir Ramadan itu tinggi-tingginya iman. Mudahan. Napa? Parut sudah lapar. Sesuai itu nih lawan malaikat. Nang kedua, mata kada maksiat, muntung kada maksiat, hati jua mudahan jangan maksiat jua hati. Hati maksiat tu napa contohnya? Hasad, hasad, ria, sum'ah, takabur. Makanya istighfar kita itu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk. Ya Allah, Ulun mengakui bahwa ulun ni hamba-Mu, ya Allah, hamba Pian, Abdullah, bukan hamba nang lain. Kita ni kadang-kadang hamba, bisa jadi hamba nang lain satumat. Satumat. Contohnya napa? Bila pina beduit, lalu pina jadi hamba duit ai. Ampih hamba Allah. Kaina bila misalnya terkenal jadi hamba masyhur. Bila kada terkenal, sadih. Tadi bila beduit, senang. Bila kada beduit, taungut. Nah, ada jua nang hamba karamat, hamba dinar. Ujar Rasul, nang banyak di akhir zaman adalah hambanya rupiah, hambanya dinar, hambanya dirham. Nah, mudahan kita di Ramadan ini jadi Abdullah, hamba Allah. Ini hamba Allah. Nah, jadi ini, jadi siangnya kita shoma, puasa, malamnya qama, tahajud atau salat tarawih, kemudian witir. Nah, mudahan dengan dua ini kita nanti bertemu malam Lailatul Qadar. Maka bila tetamu malam Lailatul Qadar, itu sudah mencakup dua tadi. Bila tetamu malam Lailatul Qadar, puasa, kemudian malamnya salat, paling kada tarawih lah lawan witir. Pas malam Lailatul Qadar, ujar Rasul, siapa yang beribadah di malam Lailatul Qadar karena iman dan mengharap pahala dari Allah, Allah ampuni dosanya yang telah lalu. Nah, jadi malam Lailatul Qadar itu malam penentuan kita setahun. Setahunan nih. Jadi kan takdir kita ini sudah tahu Allah di Lauh Mahfuz. Yamhullahu ma yasya'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Allah menghapus apa yang Allah kehendaki dan menetapkan apa yang Allah kehendaki. Itu maksudnya, jar ulama, takdir nang Allah unjuk lawan malaikat. Nah, nih misalnya kan, misalnya nih si A tahun ini akan meninggal, akan meninggal. Diunjuk sudah malaikat. Nah, nih. Tapi si hamba ini berdoa, berdoa, "Ya Allah, panjangkan umurku, ya Allah." Atau sebab bakti lawan kuitan, katuju menyambung silaturahim. Akhirnya catatan nang diunjuk lawan malaikat tadi dihapus Allah. Bila dibuka malaikat, biasa ai, hilang tulisan itu, hilang. Nah, tapi yang di Lauh Mahfuz itu kada kawa hilang, itu memang kaitu di sana sudah. Cuma yang diunjuk lawan malaikat nih nah. Nah, itu jar ulama penentuannya mulai malam nisfu sampai malam Lailatul Qadar. Jadi mulai malam nisfu memohon nih lawan Allah sampai malam Lailatul Qadar. Penentuannya kaina pengetukan palu, ibarat Presiden Prabowo tu baulah rencana, rencana setahun, itu penentuan pengetukan palunya adalah malam Lailatul, makanya disebut qadar, qada dan qadar. Nah, jadi kita berhemat Ramadan ini, mudahan takdir kita baik setahunan. Makanya Datu Kelampayan dikisahkan tatamu tarus malam Lailatul Qadar. Ujar malaikat, "Pian handak minta apa lawan Allah?" Ujar sidin, "Aku minta anak cucuku tujuh turunan jadi ulama besar, jadi aulia, jadi urang saleh tujuh turunan. Tatamu pulang tahun dudi, wahai Allah, ulun minta semua anak cucu ulun, ya Allah, jadi orang baik, orang saleh, aulia. Makanya Guru Sekumpul keturunan yang kedelapan. Sidin minta kaitu. Nah, makanya Ramadan ini luar biasa. Jadi kita Ramadan ini, makanya kan imbah ayat puasa kutiba alaikumus siyam, disisipkan Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bila hambaku bertanya tentang aku, aku dekat, doalah kepadaku. Nah, jadi kita mudahan Ramadan ni bahimat baibadah, tatamu malam Lailatul Qadar, mudah-mudahan satahunan atau seumuran kita ini dibahagiakan Allah. Sabulan ja bahimat, tapi 11 bulan untung. Nah, ini nang dicari. Ada yang ini Ramadan masih haja besalimut, urang rami, as-salata jami'ah, as-salata jami'ah. Ada sidin naum jamaah, an-naum jamaah. Guring haja. Nah, inilah kita jadi Ramadan ni, mudahan kita semangat terus. Tinggal berapa hari lagi? Tinggal 23 hari, 24 hari lagi. Mudahan kita tetap semangat. Amin. Inggih, kira-kira itu. Mohon maaf segala khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah isyraq, inggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna wa an walidina wa an jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma waffiqna lis siyam wal qiyam fi syahr Ramadan wal qiyam fi lailatul qadar ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bal ya karim, mohon maaf salah khilaf. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masya Allah, la quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.